Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deklara, uma komunidade ne'ebé hetan sobu husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, sira hotu hetan indemnizasaun. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kinta ne'e hateten, komunidade ne'ebé nia uma hetan sobu husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, hotu-hotu hetan indemnizasaun. Ho eviksaun ne'ebé mak halo husi governu, fó impaktu mós ba labarik sira ne'ebé halo estudu iha kapitál Dili. Oinsá Primeiru-Ministru nia haree ba kestaun ne'e? Hatán ba asuntu ne'e, Primeiru-Ministru hateten, eskola iha munisípiu iha. Hotu-hotu. Hotu-hotu. Lei iha ema ida ke lei iha indemnizasaun. Simu ona sira-nia konta bankária, la iha ajuda ba narsat iha. Ne'ebé, la iha ida dehan duni, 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 la. Hotu-hotu. Saida tan? Saida? Sé dehan mai? Husi ne'ebé? Hã? Dehan ba, sira be sira simu ne'e, hakerek surat mai ha'u para ha'u bele haruka SEATOU, haruka sira seluk haree de'it tanba sá mak imi sira selu. Oke. Lae, atu haree ne'e, hanoin tuir ita-boot nia hanoin, taka tiha eskola sira foho sira-ne'ebá, haruka labarik sira mai hatene. Ne'e? Antes ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós hateten, governu presiza fó kompensasaun ba komunidade nia uma ne'ebé hetan sobu husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, ho nia ekipa. Iha biban ne'e, Prezidente Horta mós kestiona asaun despeju ne'ebé Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hamutuk ho Ministériu Obras Públiku no Autoridade Munisípiu Dili halo hasoru komunidade nia uma iha Fomento 2 no mós fatin seluk, tanba sein halo indemnizasaun ba komunidade. Emerenciana Pinto, STL News.